Tus me ntxhais, koj tsis nco qab dab tsi li los? Mus tua yawg hlob vaj ntxwv, tab tom yuav muab koj txoj sia los pauv. Koj sawv lawm los? Nov yog lub zos Txhom Nab. Nws yog Siv Ceeb tus uas coj koj los ntawm no. Ua cas neeg Txhom Nab ho ntshai nab thiab? Twb yog tias kuv tab tom txua kaus, kuv thiaj li los saib, kuv thiaj li pom koj pw rau saum lub pob zeb no. Koj paub Yeej Siv thiab los? Thiab puas muaj ib tug hluas nkauj thiab hnav khaub ncaws dawb tuaj poob rau lub zos no? Koj yog neeg Txhom Nab? Paj Dawb! Nkauj Ntsuab. Koj xav hais tias koj yog dab los? Muaj dab coob heev thoob plaws qab ntuj li. Niam hlob muab tus rhav plaub hau kau rau koj, kom koj mus tua hlob vaj ntxwv. Koj tsis nco qab lawm los? Niag ntxwg nyoog ntawd kawm cov hwj huaj zoo sib thoob yam li peb cov nab. Puas tau muaj qee yam uas koj tsis xav kom ua, tab sis koj raug yuam ua? Koj twb paub zoo lawm hais tias peb yog dab, yog thaum koj hloov cev, nws puas tseem yuav pom hais tias koj zoo nkauj no? Paj Dawb. Xav mas, yog hais tias koj yog dab lawm ces neb ob leeg yuav tsum nyob tau ua ke. Yog kuv tshaj yeej tau kuv cov hwj huaj dab dub kav tag nrho nej tus ntsuj plig thiab lub zog, kuv yuav hloov los ua ib tug neeg muaj hwj huaj tshaj plaws. Koj yuav tsum paub hais tias muaj ib hnub twg koj yuav khuv xim ib yam li thiab. Nws muaj txoj cai nyob ntawm no, koj yog tib neeg, yog hais tias wb sib hlub, haj yam yuav ua rau koj mob xwb. Wb txoj hau kev sib txawv deb heev li, tab sis yam wb muaj yog tseeb. Paj Dawb, tab txawm muaj dab tsi tshwm sim los kuv yuav nyob nrog nraim koj.